keha oli nii pinges, kuigi mul oli mingi väike raskus. Täna on hästi ilus ilm, päike paistab. Päris nagu tore koht, me oleme tegelikult jalgat. Tere tulemast tagasi, vlog. Me pole ammu rääkinud, viimane kord siis oligi, kui ma olin Malaisias ja ma olen nüüd peaaegu 2 nädalat juba tagasi. Ma nüüd üritangi uuesti selle kaamera kätte võtta ja vahepeal on ikka päris palju toimunud. Meie majakaaslane kolis välja, nii et ma olengi siin selles 3. toas. Seda tuba me siis tavaliselt rendime kellelegi välja. Aga eelmine siis majakaaslane pidi farmi päevasi tegema minema ja me nüüd oleme siis uue majakaaslase otsingul. Ja meil on mõned siin vaatamas käinud, aga siiamaani pole nagu sellist läinud, kus neile sobib kõik ja meile sobib kõik. Aga jah, et siis otsime uut majakaaslast, siis me saime Mersu tagasi. Mersuga oli siis nüüd õnnetus, keegi sõitis tagant sisse. Pikka aega oli nüüd mul see rendiauto selle pärast ja lõpuks see kindlustus sai hoopis mingisugusele kokkuleppele Karliga. Nemad siis ühtegi parandustööd ei teinud, vaid maksid summa mingisuguse välja, millega Karl siis nõustus. Ja nüüd täna andsin siis rendiauto tagasi ja meil on siis nüüd see Mersu nüüd siis põhimõtteliselt katki. Ütleme niimoodi, et tal on ikkagist päris palju asju, mida vaja parandada ja Karl ilmselt hakkab selle kallal nüüd töötama nädalavahetusite nii palju, kui ta jõuab. Mul on siis nüüd 2. semester ja 4. nädal jookseb ja ma ei ole üldse saanud kuidagi koolilainele. Et täpselt siuke periood on praegu, kus me alles teeme algust kõigega, mingid kindlaid assessment või siukseid kuupäevu ei ole veel kirja pandud. Ja ma ei tea, ma olen kuidagi vist selline inimene, et mul on vaja, et ma tean täpselt, millal mingisugused tööd tulevad, siis ma hakkan juba nende kallal töötama. Aga praegu on siuke vaheperiood, kus me lihtsalt õpime ja siis ma ei tea, miskipärast natuke nagu on siuke motivatsioonipuudus. Eriti veel sellepärast, et mul on mingi imelik graafik. Mul on siis niimoodi, et mul on kool teisipäev, kolmapäev ja reede. Et eelmine semester oli ainult teisipäev ja kolmapäev pikad päevad ja nüüd on niimoodi, et teisipäeval on pikk päev. Kolmapäeval on mingi imelik 4 tundi ainult ja siis reedel on jälle pikk päev. Tavaliselt reedeti ma olen nüüd tööl käinud ja siis sellepärast ma pean veits oma asju ümber nihutama, sest et kui mul on kolmapäeval kool, siis ma tehniliselt ei saa nagu kolmapäeval ka tööle minna. Siuke veits veider olukord. Aga õnneks pole nagu nüüd kooli lõpuni palju jäänud. 4 kuud põhimõtteliselt või detsembrini. Selline kiire update siis, mis siis siin vahepeal toimunud on. Meil on talv või ausalt öeldes hakkab juba soojemaks minema. Täna on lihtsalt jube tuuline, et kui te kuulete, et mingisugused oksad vastu akent kriibivad, siis see on sellepärast, et meil on mingi jube tuul väljas. Aga päeval oli juba soe, ma käisin Särgiväel, nii et ei pidanud täna seda pikka vesti kandma, mis on mõnus. Et on tunda, et hakkab juba liikuma sinna kevade poole. Ja homme on mul siis pikk tööpäev ja reedel on mul vaba, ehk siis ma ilmselt vlogin reedel. Täna ootan praegu Karli ja kui ta koju jõuab, siis lähme koos trenni. Ma ei tea, tal oli algselt plaanis jooksma minna, aga nii tuuline on. No vaatame, kui ta koju jõuab, võib-olla ma räägin ta pehmeks, äkki saab ikka jõusaali minna, sest et muidu ma kardan, et see tuul viib mind minema. See on nii palju parem valgus. Ma ei kuidagi... Kuigi seal teises toas on lihtsalt palju suuremad aknad. Mul on homme suht varajane vahetus, ehk siis ma pean ärkama kell 40:45 ja tavaliselt mul jätkub hommikul lihtsalt aega selleks, et kohvimasinast kiirelt 1 kohv kaasa teha ja siis ma sõidan tööle ja siis samal ajal ma joon seda kohvi tee peal.
ja siis ma söön oma hommikusöögi töö juures ja tavaliselt ma olen midagi sealt võtnud, aga ma tahaks tegelikult uuesti oma toitumise käsile võtta. Ja ma nüüd plaaningi siis teha overnight oatsi. Mul see ülepuder tulebki põhimõtteliselt kõigest, mis mul kodus nüüd olemas on. Ma arvasin, et mul on banaani, aga Karl on vist selle ära söönud, ehk siis ma pean asendama siin mustikatega. Aga ma leidsin, mul oli üks viimane pakk seda kiirputru. Ma panen selle, ma üritan tavaliselt mingi 40 grammi, 50 grammi putru kokku süüa. Ma arvan, et siis on nagu piisav. Ja ma panen siia chia seemneid. Ma lihtsalt katan need nagu helbel ära siin, enam-vähem. Aga see chia seemned nagu paisuvad külmkapis. Ehk siis isegi kui ta praegu on natuke vedel, on okei, sest et ta läheb külmkapis natuke paksamaks. Ja proteiinipulbrit ma panen mingi 20. Lihtsalt kuna mulle väga ei meeldi see maitse. See pulber, mis meil on, see on päris hea, aga mulle lihtsalt nagu see võlts siuke šokolaadi mingi maitse nagu nii väga ei istu, siis ma pigem panen seda vähem, siis ta on nagu okei. Ja kui see puder on mul homme natuke liiga paks, siis ma panen lihtsalt natukene mingit külma piima juurde ja vaatan jooksvalt. Aga see peaks olema mul siuke paras amps enne nagu lõunat. Nüüd pärast seda, kui ma ei ole nii intensiivselt trenni teinud, siis mul ei ole hommikuti see kõht nii tühi ka ausalt öeldes. Et ma olen siin söönud nagu lihtsalt 2 muna, 2 saia, sinkjuust ja mul sellest nagu piisab täitsa hästi lõunani. Ma panen natuke seda tumeda rösti maapahkli võiva. Mingi ühe lusikalist, siis maitseb paremini. Ja nii on, ja siis ma panen selle külmkappi. Soft, turn the key and cooler on. Push a pause for relief. Free pass, you don't even have to ask to be the cat in the sun. Someday I will see the whole deal through today. I've got better things to do, okay, to leave a little bit undone and be the cat in the sun. Mul sai töö läbi, mul on paar tunnikest aega ja siis õhtul on mul veel üks vahetus ja ma mõtlesin, et täna on hästi ilus ilm, päike paistab, on soe, et ma tahaks välja minna kusagile kohvikusse, et võib-olla lihtsalt võtan mingi kohvi ja mingi väikse snäki, magusa või soolase, ma ei tea, vaatame, et mul on viimasel ajal väike siuke nagu, mina ei tea, nagu veits madal seis nagu. Kõik kuidagi tundub, et ei lähe nii, nagu võiks minna ja mõtlesin, et võib-olla on mõistlik üks väike me time teha ja võtta korra aja maha. Ma nüüd veits tiirutan siin ringi, üritan mingi kohviku leida ja siis istume maha ja räägime edasi. Set aside every empty spreadsheet line and loosen up on the grind.
got better things. Ma ei tea, kui hästi te mind kuulate, aga siin on päris palju rahvast ümber nüüd tulnud. Algus, kui ma tulin, siis oli täiesti vaikne. Aga ma vaatasin eile oma vanu videoid Queenslandis ja mul tuli täiega Queenslandi igatsus peale. Seal oli nagu nii ilus loodus, hästi roheline, hästi palju nagu kus käia. Et Perdi ümber on ikkagist suht vähe sükest nagu ilusat paksu metsa, nagu seal on ikkagist vihmametsad ja kõik need mäed ja loomulikult nagu see elustiil ise oli meil täiesti teistsugune, et siis me töötasime kaevanduses ja meil oli 5 päeva vaba ja me saime igasuguseid asju teha ja praegu on nagu see kuidagi palju teistsugusem, et iga päev, kas ma olen siis tööl või koolis või on midagi vaja kogu aeg teha, et ei ole nagu sellist vaba hetke üldse nii palju, mis on nagu loomulik, et ma ju käin koolis, aga lihtsalt kuidagi on see nii väsitav ja natuke nagu tekib siuke tunne, et ma ei saa nagu mitte midagi teha. Aga Karl rahustas eile mind, et kõik on mööduv ja et sellest ei ole midagi hullu, et see ju on parema tuleviku nimel ja nii edasi, et jah, lihtsalt natuke siuke nagu raske on ja ma olen väsinud sellest kõigest, aga varsti, mul on reaalselt 4 kuud ainult jäänud, nii et varsti on see läbi ja ausalt ma ei suuda ära oodata. Et mulle nagu Bert iseenesest meeldib, aga lihtsalt mul on kuidagi siuke tunne, et siin vaikselt alguses ma ei uskunud, kui teised mulle rääkisid, et siin ei ole midagi teha, aga nüüd mul hakkab endal ka tulema siuke tunne peale, et siin nagu justkui ei oleks nagu midagi teha. Nagu just seda, et käia kusagil nagu looduses või jah, ma ei tea, siin peab hästi pikalt kohe sõitma näiteks, muidugi Margaret Riverisse oleks lahe minna või ülesse, ma ei tea, siis mis see Western Australia on? Jah. Et sinna poole oleks nagu up north oleks kindlasti ka palju teha, aga sinna ma sõita siis mitmeid tunde. Ja selle jaoks nagu me peaksime reaalselt Karliga mõlemad töölt vabaks võtma ja pikalt nagu ette planeerima ja see ei ole üldse nagu nii lihtne. Ma ei teagi, võib-olla peaks lihtsalt Queenslandi külla minema sõpradele ja natukene seal äkki mingi aeg aja maha võtma. I can be a shadow rolling on the street. I can make the same movements on repeat. I can go on walking when I'm sound asleep. I can lose myself that way. Wanna see from the bright side, keep my head in the game, be a shaker out in the land of the living. Wanna be on the inside, a bell that can ring, keep my feet level in the land of the living. Tere hommikust! Ma nüüd eile vingusin, et aega ei ole ja elu on nii raske ja ma nüüd võtsin ennast kokku. Ühesõnaga tuleb sellest ohvri rollist lihtsalt välja tulla ja ise tegutsema hakata. Et tavaliselt, kui mul on koolipäev, ehk siis ka täna, ma olen lihtsalt sisse maganud ja otse nagu kooli läinud. Aga ma ärkasin täna varem ülesse, ma tegin süüa ja nüüd ma sõidan kohe jõusaali. Pean võtma ennast normaalselt käsile alla, eriti just nagu trenniga, kuna see mõjutab täiega oma tujusi. Ja ma ei ole nüüd mitu kuud nagu siukest korralikku mingit treeningplaani jälginud, et ma olen lihtsalt mingi 1-2 korda nädalas jõusaali jõudnud või siis mingi jooksu teinud.
ja ma käisin siin mingi aeg Karliga jõusaalis ja siis Karl vaatas mind niimoodi, muigas vaikselt, siis mõtlesin, mis on, vaata. Siis ta ütles, et ma ei suuda uskuda, et sa oled nii nõrgaks jäänud. Et ma tegin mingeid harjutusi ja siis mul lihtsalt keha oli nii pinges, kuigi mul oli mingi väike raskus, aga lihtsalt no ei ole enam seda jõudu ja hingamine läheb pekki, ehk siis ma pean uuesti korralikult nüüd ennast käsile võtma. Ja lähmegi, ma tegin neile endale uue treeningplaani. Pärast seda, kui me jõusaalis ära käime, ma tulen kähku koju, pesen ära ja sõidan kooli. Under pressure, you can be refined. I care way too much about this to stop trying. But I can go on talking without doing a thing. I can lose myself that way. Wanna be a receiver, wanna pick up first ring, be a seeker out in the land of the living. Get the gist with a few tries, be a fighter who's swinging, keep my feet level. Ma olen lootusetult kooli hiljaks jäämas. Mingi 40 minutit vist. Aga ma arvan, et need annavad mulle andeks. Trenn läks mul mega hästi. Täiega siuke nagu hea tunne oli. Aga mul on jalad nüüd nii väsinud, et kui ma sinna bussi peale kõndisin, ma tundsin, kuidas väike siuke tudin on sees. Jah. Ja õues on nagu päris külm ikkagi just veel. Ma tavaliselt käin selle pika vestiga talvel, aga mulle tundus nagu, et on soe ilm ja ma panin selle nahktagi selga. Ja tegelikult on ikka päris külm alles, et ma pean vist ikka järgmine kord midagi soojemalt selga panema. Aga päeva peale läheb jälle soojemaks, nii et nagu raske on aru saada, mis see õige variant on. Be a seeker out in the land of the living. Get the gist with a few tries, be a fighter who's swinging, keep my feet level in the land of the make a big strides, see what I find. Tere, ilusat pühapäeva. Kell on 4, 4:30 tegelikult. Ma tegin nüüd üle pika aja omale sirgendajaga lokid. Pead veits nagu välja vajuma, sest et muidu need on nagu liiga hullud. Aga mis meil siis täna plaanis on see, et me lähme linna. Ma tahaks käia ühe boatshed'i juures. See on siuke sinine väike nagu mingi garaaž või mingi sadam, kus tehakse tavaliselt siukseid toredaid pilte. Kuigi täna on täiega pilves ilm ja täiega külm on. Aga noh, vaatame, kuidas meil läheb, et me ilmselt jalutame veits seal kandis ringi. See on siukse jõe ääres. Päris nagu tore koht, me oleme tegelikult jalgrattaga seal sõitmas ka käinud. Ja siis pärast seda on meil plaanis minna õhtusöögile. Nii et ma võtan teid sinna kaasa.